Con gran presencia latina y sin un discurso que dominara en la alfombra roja, se llevó a cabo la entrega de los premios Grammy a lo mejor de la música, donde 105 categorías compitieron por un premio ante 30 géneros musicales. Al igual que el año pasado, el poder latino se hizo presente, esta vez Ricky Martin y J. Balvin fueron los encargados de iniciar el espectáculo, que regresó a Los Ángeles, California, con una gran fuerza y muchos aplausos por parte de los asistentes, que bailaron al ritmo impuesto por los ídolos de habla hispana con los temas Habana, Pégate del Boricua y Mi Gente de Balvin. Claudia Brandt y Luis Miguel triunfan en la pregala de los Grammy. Posteriormente, un fuerte mensaje femenino llegó con la voz de la ex primera dama de EU, Michelle Obama, quien dijo: "La música nos ayuda a compartirnos a nosotros mismos, la música nos muestra que todo importa, toda la voz, la música siempre me ayudó a contar mi historia", mientras que expresó: "La música me recuerda de dónde soy y a todos los lugares a los que puedo ir". Obama encabezó a un grupo de mujeres conformado por Alicia Keys y Jada Pinkett Smith al comenzar la ceremonia. J Balvin, Luis Miguel, Zoe y Demi compitieron por un premio, con la sorpresa de que El Sol se llevó el galardón a Mejor Álbum Regional Mexicano por su disco México por Siempre, mientras que Zoe obtuvo el Mejor Álbum Rock Latino por su CD Aztlán. Conquistó 3 trofeos en las categorías de Mejor Canción Escrita para un Medio Visual por Shallow, compartido con Bradley Cooper, Mejor Actuación Pop Individual por Yoani, Mejor Interpretación Pop por Shallow. En otra categoría, dejó su sello como Mejor Álbum Vocal Pop, y la estatuilla al Mejor Video la logró This Is America, de Childish Gambino, quien también sumó el premio a Mejor Grabación del Año. El mejor álbum fue para Golden Hour de Casey Musgraves, quien también obtuvo la distinción como Mejor Álbum Country. La ceremonia del Grammy sirvió para rendir homenaje a 2 grandes estrellas de la música de Estados Unidos, Diana Ross, que demostró su gran fortaleza y belleza a sus 75 años, y Dolly Parton, la gran consentida del country, que brilló en el escenario con sus grandes éxitos.